lagi bersama Cucu. Kali ini Koko mau bermain apa? Wow, di sini Koko punya banyak mainan. Wah, ini ada mainan apa aja Koko? Ayo Koko, kita lihat satu-satu mainannya. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki pembawa bahan bakar minyak ya Koko. Wah, coba Koko, itu bisa dibuka ya? Shoo! Wah, mobilnya meluncur. Lihat teman-teman, mobilnya berwarna merah. Wadidaw, ini seperti mobil truk Pertamina ya teman-teman. Wah, keren sekali. Ini. Wah, ini. Wah. Oke, selanjutnya ada apa lagi, Dek? Truk oleng ya? Nih. Wah, coba dikasih baterai truk olengnya. Mana baterainya? Wah, nyala. Coba truk oleng warnanya oranye. Ini mantap. Sok mainin deh. Ada ambulan. Mobil ambulan, Dek. Wah, ada mobil ambulan. Ayo kasih baterai dulu yuk. Oh, nyala. Wah, nabrak. Wah. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil ambulan, warnanya putih. Wah, ada lampu sirenenya. Ini untuk membawa orang sakit. Keren sekali. Oke, selanjutnya ada apa lagi Koko? Wah, sepertinya itu ada kereta laba-laba. Taruh sini deh. Gigit. Iya. Wah, ini monster laba-laba teman-teman. Warnanya merah. Kakinya banyak sekali ya. Wah, kakinya seperti laba-laba. Lihat, mukanya seram sekali. Hijau. Wadidaw, di sini ada apa lagi Koko? Wah, ada mobil pick up pengangkut tabung gas. Gas. Wow. Lima. Oh, 1, 2, 3. Widih.
Wadidaw, wadidaw, lihat di sini ada mobil truk pasir. Wah, lagi Koko. Sini coba, sini. Wah, berhamburan. Masukin sini nih dek, nih mobil ini. Masukin sini. Gini nih, gini. Nah, sok. Wih, lagi ya. Lagi. Oke, berangkat. Oke, berangkat deh. Ngeng. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil bis telolet. Wah, ini mobil Trans Jawa. Buat dari kayu. Tapi pencet tombolnya. Oke teman-teman, kita taruh di sini dulu. Wadidaw, ini ada mobil bus Basuri, bus telolet, warnanya merah. Wah, keren sekali. Wah, coba kita nyalakan nanti ya. Wah, ini bus Basuri telolet teman-teman.